Ingdeng pho chom mai pi lapen ingdeng cleaner kep Karbi Film Society ke som arania mai ke pado pon chia phan pherang ke mai ke pha. Duarbagri social activist Angel Sonteron lapen ari sang ho tumpen pherang ke mai ke pha. Sangpi Romili rong pipi cancer ke so se ke chilang chia phan ke ACCM Dr. Tuliram rong hang phan ke rap ke hang. Pini adab birta long pen kado kabya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tangte pini adab birta juitha Signify crazy surihini rengkor trokani Karbi Film Society asai hemalong Karbi Film Society etumpen pherang ke mai ke pha. Ingdeng phocho mai pilapen ingdeng cleaner kep Karbi Film Society ke som arani pacheton ponpen Karbi lamarjan arani ke pado ponjia pharmansi pherang ke mai KFS pen pedolo. Sonsi kevangji wo signify krekethom krepli lapen krepho an ni thoma pharman pedo ponpo bangso mai ke pado ponji lake Karbi people sol tara langso lapen sarsing teron langkung habe memorial town hall dipu lalong niadim si jaimek pedo ponpo Sonsi penang anong nam ka chithang klong chepar jana bang pho bang phiatum chetong dunji lapen alang litum ang tan pen lam arjan ka bondak aselam thekser atuba phanta phapon Penti so mai long aluhi sarpo man peng pen ka chitong dunji ke ACCM anparta MLA Dr. Tuliram rong hang aphansi chophapon Sonse aluhia man pen MLA Surjo rongphar niso terangpi Dr. Habeteron Lunsing Teron lapente KACEM kedo an lapen MAC kedo an lapen thu Karbi jutanga song anparta Karbiang long arara tuma phanta kecho phapon pedolo Dilip BMI Phu Karbi Film Society hin pen pachini ponsi pherang khia mai long kongchun bang Mongol Singh rongpi cheparjan bang Phu Sonjoy Terang Mukrang be Harmony be tum pensi ingni ponlo tangte KFS samai Phu be sang ho pen kaningje pon alam the arju pon iksena Jasmet pet pini nalitum media akorti atumben lapenan parta Karbi sulang dorat hanil tum ke than pachini kang tung mangela halo nilitum Karbi Film Society hin pen non isi ningkan sek pen labang soket henai asayang deng nilitum ke klempon aning kanwang dadu lasi non la bangke la halo la so sayang deng bangke Karbi Film Society ahin pen ingdeng pho laso chong mai pi mate 5th General Conference lapenan pars tame ningkan cleaner kep Foundation Day mate Karbi Film Society ningkan cleaner kep amhang ke thegani ke talon lase halabang suarni ke nilitum irpon thulo lake Karbi Cinema Day mate Karbi lamarjan arni pusi la ingdeng si bangke nilitum paman ponlo lase ladak sayang deng hinido hinia sayang deng bangke lahalo nilitum pho General Conference mate Karbi Film Society ingdeng phola bangso achong mai pi bangke lani ni bang nilitum daksi biponpo lake tarik krek thom jakhong wosik tarik krek thom mat o June lo wosik krek thom la bangke nilitum delegate chatuma phan la bangso ke phar ni lo sayang deng bang lahalo tarik krek thom bangke nilitum earning some por phai ke thom benke registration of delegates lapen allocation of camp earning some mangala delegates tum phan amen ke thap lapen da alang tum phan ke do ke thak do ke dim nil tum kisik pi labang so sayang deng bang nil tum la earning some por phai ke thom si athik plantation drive thing pi rong ki pon labang so sayang deng bang ta nil tum adap apor claim ponji lapen det pen bangke nil tum la dak isi kedam ke bang dak langroi do ko mala so kedam ke bang langroi athak nitum isi food bridge pu ekeng dama adondon nitum ki kim pondo lapenan parsatame Ladakh Karbi Film Society aphan kichu giju nadim kitchen lapen tel tum barpi barso kedam adim toilet labangso nang semar pi pondo labangso semar pon bangke kitchen lapen toilet ke semar pon bangke sar surjorong phar honorable EM in charge art and culture department lapenan parta MLA alang lihin pensi labangso kitchen lapen toilet labangso hem ke tang bangke arona ting ben ipu ponpo
penan pars tame niltum karchu ponji do bang pli abang pu aphan niltum Karbi Film Society ben abang so amai hud karchu ponji do lake kecheng si bangela hanlo Dr. Tuliram Ronghang Honorable CM Karbi Anglong Autonomous Council alang liphan ta archu ponji karchu ponji bangela hanlo ken film festival along alangli kabonda alamarjan labang so trailer halada ke paklang dun thekapo iltum mathauni je hadake bonai Karbi alamarjan ken festival long son son itum paklang dun nong di tu mathauni sa boy fisita ekopai game alangli kabonda alamarjan hadak paklang dun theklo lapen parta iltum Karbi alamarjan song Karbi alamarjan ke claim ke dam atum than alang li an so se ani parun pon alabang so posi niltum alang li kan kachuru mate karchu labang so asang den alang li kan da deng kanji lapente dagdu thulang hiniang deng bangke Dhuniram Tisu filmmaker producer alang li phan bangke niltum lifetime achievement labang so award bangsi alang anung e bangsi alang li phan pajir pon po lapen du thulang Srimoti Aimi Burwa director actor entrepreneur alangli phan Aimi Burwa phan labang so karchu ponjialam the bangela hanlo alangli Karbia pindeng sumpot ilitum pirthe adangalong labang so ki paje thangpon lage lahanlo ken film festival long alangli Karbia pindeng sumpot si ilituma pindeng sumpot si anso se pirthe danglong nang paje thangpilo lasi alangli phan ilitum karchu ponjia phan alangli phan ta chu hangpon lapen adun thulu thulang lage Ronjit Terom alangli ke producer actor lo alangli Karbi Angbong pen technician light boy labang so ke manun cheng da bang phulo lapen pars tame alangli non ke lamarjan kabondang denglo alangli dalo spot tu kangbualuti tu alamarjan pirthe adang penang an adim long ke non la so lamarjan paklang pon bom lo nong i gelong da dolo lapen non anta paklang pon bom la lake dak India chok da kalilo along kapre Europe country long tame France long tame lo song kapre dim non paklang pon bom lo lasi alangli labang so Karbia katuma order dura lama ki pindeng sumpot lamarjano pen pirthe dang pache thanglun thekpot alangli phansa iltum ka churu pondur lalo lapente aphi mai doji labang so mai long ke iltum CM sar Dr. Tuliram Ronghang phansi iltum arhi sar pu mata ke chu hang thulo lapente special guest doji lage sar Omar Singh Tiso honorable MP lo lapente iltum guest of honor labangke sar Surya Rongphar honorable EM in charge art and culture and part MLA lo sar Lun Singh Teron honorable EM in charge PNRD lapen MLA lo pen Dr. Habe Teron alangli ta MLA lo lapen Srimoti Niso Terangpi alangli MLA phanda hang pon lo nitum lapen an part ada local MSc sar Juni Timung alang phangsa nitum chophapon lapen te sar Longki Phangchu retired IAS vice chairman Northeastern Council Government of India alang phanda hang pon lo lapen te sar Humsing Be president KCS lapen sar Sunil Tokbi general secretary KCS sar Khorsing Ingti president Karbi Lamedamai lapen sar Chandra Singh Kro BD sar Karbi Film Society sar Rajiv Kro BD sar Karbi Film Society lapenan parsita nilutum kadowe Karbi Anglong Autonomous Council along EM kedoan lapen MSc kedoan phanta nilutum chuhangpon lapenan pars tame nilutum invited guest hang polo sar Bijoy Lethe chairman art and culture Karbi Anglong Autonomous Council lapente Sangpi Niropoma Timungpi additional secretary lo in charge art and culture lapente Mrs. Kathi Katharpi in charge deputy director art and culture Karbi Anglong Autonomous Council lapen sar Dilip Kathar tribal cultural research officer Karbi Anglong Autonomous Council lapenan parsita all ex members of Karbi Film Society long abarim ho kecheng benang claim nang dam non anta nang chirap dum bom a members do antum handang dum chophapon lo lapente kaddo kawe senior lapen junior ke do an artist atum hanstame niltum chophapon lo enangan nitum kido da pale lo lapente kiliun e niltum ahem ke paliun e ansitame non la nang nitum media hoiben alang nitum kaddo kawe phan chophapon lo lapen niltum Karbi sulang do arada phanstame la ni thom asayang denglong
nang litum kaddo kabeta nang cirab nang citu dumpo lapen arong alon nang dumpo besi litum Karbi Film Society hen nang litum kaddo kabe phan nang citong nun peji ba bidi sore nai pidun dia phansi litum hinben nang cumi dumpo ni hoklo nilitum ke song puwa labangso amen pen mangke nildum Karbi Culture Society atum phan hai sin niltum pha ponchot athe niltum langdam pulotang te dake la jutangana labangso song ke Karbi Culture Society hello rada song pen ke thinai lo lapen adum thu lahai lum lam mate culture hin labangso claim a song ke thegam long bang Karbi Film Society lo kapre ga men aso sa do bon sita me la pan thir thip la poson mane phadam mimi la poson a song bang ni tum bang thegam long le bahini ba thom inut bahini mane kuchir palak sona song bang le tum penang Karbi long le du la so joksi nilitum la song pu bang isi recognize a song bang nilitum thegam long le de jok nilitum song amen ben ke phapon pe sita me la abang pu ba abang pi pu pena bangke nilitum ka do ke we phanda alu ta pale la pen kilili anta pom henili na to media hoi pen sabi nilitum chu phapon lo wachuning ripon la so conference long ke nilitum ningkan ke thom pen lote nilitum kai ta arpu la bang so ke chelardu la pen te pening bangke nitum la bang so chongmai pie long ke arona luta nilitum ke deng ponpo la pen te ke bang jilang la non jitu kang ni dia la so tams pendet ke nilitum ke bang jilang tam pen bangke dak arona ludoji arona lu nilitum kado kaberat Karbiang long adang nilitum krepo hawardu mati jurnal du la tumben nilitum chingwai ching saisi arona lu bangke deng ponpo la so arona lu ka teng pensi nilitum ke bang jilang ani bangke nilitum la claim ponpo dam ponpo Karbi Film Society ke lapen mo ben nangli pula arpu ke celar kado we bang non mangil tu pu thekelang ko matong duji ne ladak bang phokebra pho doji lalang litum si la mai pu chun bang ben chenglok kapre gar pu bang de alang litum hin ben si chingwai ching sai pon si che bang pon ko akibia committee seng pon ko Vosik Nipai Crazy Surihini Renkora Trokarni Duarbagri Press Asai Hemalong Pen Duarbagri Social Activist Angel Sonteron Lapen Arisang Ho Tumpen Kohora Soil Conservation Department Atum Alongle KAC Atum Company Apan Kahodai Hote Bokterai Atum Alongle Chiri Parohini Rakep Alongle DS Group Company Apan Pajor Pondet Lapen Kohora Alomke Longle Mafia Prodip Terang lapen SGB atum ke dokok ajoksi Kohora alom inter-district border arai alongle non-SC atum aphan jor et pura sodak pen pherang ke mai ke pha lapen non kachi song pon thu ji ahut Karbiang long hamphang asong do anta nang chirap dun thaputa kachuning ri pedopon lasyang ton pen alam the arju pen langpon iktha kining jehi ku bangilalo je chukidam kan ni tum 39 ni tum protes ola so conservation along liya putha so conservation along liya putha ni tum protes ola ke 250 bigha bs company of fancy jor pedlo consular sortum jor pedlo kwa joine ni tum protes lo la so ka protes a joine pini ni tum afan jojo terang kes na pidelo la so kes na ki pibang ni tum patumi sin ni tum berlong la lasi jojo terang ko pipo se keli tum han kes na pidel ma ke ala na tum ka chpheri ni tum han bang ke kom a la so along ni pa protes on de dia fan ni tum han ki khana ki hap ap la so a joine si ni tum fan bang ke kes na pidel lasi ni tum 39 ni si tum protes lo la pen 17 ni tum press meet dolo la so press meet ki do a joine si 17 ni amasi jojo terang bang ke ni tum han bang ke kes na pidel lasi ni tum ning duk pigot inu jojo terang inu department amni inu ARO assistant renew officer inu alang ni text ser reser amuni sitami kopi posin tum Karbi hijab kacilang idet adoni alang ni kace free tong to ma jani tum han kes nanti pidel aku alang ni kes nangi pida alang ke ni tum han 5 army si kibang 5 mi si kibang sitami tum 5 mil ni tum kidam kan ni tum kidam bek ni tum ke 6 mi si ni tum kidam
Lasi ni tumno ke approve da dok ni tum haswani jojo terang office on kita ke tum sar to respect pipa mika lut pamika ni tum kita la ni tum video en kon pamika video recording ni tum do lasi alang ni jong he tum kan kes na pa bon athe 308 not available kes ni tum han pa bon la pen do pik pik ne a section number hai do pik ni tum han kes na pik bon pasta number an ni tum han kes na pa bon lasi ni tum alang han pin rem ni duk pik lo je duk kar bi mun chen ni tum han alang ni tum han kes na pa bon kes je alang ni di dot permission sinaki lut sita mi tumake alang ni phan ni tum ai ha ri pulo bang kami masar ku chuni ri pamika bang ignore ni tum dam pamika chingkita pamika ako hadakta alang office ong ta SK ta do mondo ta do munit kapret ka tum ta do sita mi alang ni tum hanai pu bang ke deadly weapon ke chiban deadly weapon means kopi apa sudah deadly weapon dulu teh. Ni tum hele to ke pon ma. Mata ni tum nokek nutak to ke cipon ma. Ni tum ke cipon ke orang nok polong dan bumi sini tum cipon cot. Lata hadak saya siketri ala yang siketri si im taruh sih nang kitoi. Jadi hana jangan tum RTI kenan tum jong nang nelo RTI kenan tum hada aplan bang kijok tang ni tu hana le enam lok conoi kusi ni tum kitam cot. Sedang alang bangken ni tum akibur asuk kinang hengkang lap taho. Ni pan nak pat hiji pan siki bang taho. Puasa nak di mana pan siki bang ko. Lain tum hana pa bon tak aren. Sikam ni tum la bangke ni duglo inut karbi hijang. Set ni tum hana sonan TV. Jadi tum han kias na pa bon ke ni duglo ala. Ate bi puasa kias na pa bon market la so along le 250 bikha DS company pan ke pek dia kapon itu hat protes duta kwa join si alang dike kias na pa bon itu ma. Sama ni tum la so pot ke 250 bikha so conservation along le DS company pan ke pek apa ke pidia apa itu non kuda ci don tek ni tum protes vegji la ben tum ci song vegji amia karpat he pigala. Ako ni isi ako kidong nam tukang tumbang gelalo hadak pen jojo terang sinang kudun de gosoni tum kacingki ni tum sar pulok sikehang ni tum nonga video recording tado ni tum sar pulok sikehang la alang nang kudun lo notice pal eno mat recording tu sini tum hanai kudun je rising rong pia pan SDB pan notice pal eno ke nang tum cingwar bema public hearing do de ko people lo kusi alang ko are ko sonsi ni tum public hearing itu lo hang ta khobor long le hadak kido lokel akang burata khobor long le rong akan murah long le apa long le dorba beri long apa ke sini dulu le hampang so ada sini dulu je public hearing dah ada tapi direct si lah tumbang ke lah SDB rising from pibang tong patip joy le pilih lah so anutis anu bang ke hang kubor abi pimpen si deep joy lah kan jago isi le pudang ni bang ke liala anutis nang patu joy ya coro kami produk terang inut brokers laso produk terang ke inut brokers baik pameka produk terang bangke kabiang long le atau yang bilang ke anu dan nura lahem dam si long le jadi cohang na po bang so hanok ipi non travel tu hanok si long le ipi non ini tu laso kiasa pijat tu ni cepat dulu hud anda non heta ke hopta ni tu hopta ni ambil lah son atu bapan bangke kabiang long ke dimplong pe nang lason do piglang long lagi dor ila so conservation long le tala produk terang ke data involvement dulu lasi langsung atu mapan dimplong pek nang ne dor baguri long chot kali kabiang long arak tum ta tang thek nang da sona brokers atu man ke je non travel atu mapan kece ke biar tum han long le ki jor atu ta ke tang thek nang ji prang la benti terang akai huta la haya long le ki jor huta ju long le roton intia akai huta long le ki jor pa ju long le tami iem ka top ya kai ku people long le jor ra ke Ati alang involvement do baik lah alang ahem building ke cikim lok non ha di fu ahem da building cikim melu lasi langsung rat atum kabiang no rat apen dor baguri rat atum pang kheng nanti je inut iem si langsung nang ki Japon dong le ki jor mafiano kacirap dulok produk terang dan kacirap lok ki pajur pun ajoy ni ke lake itum dor baguri rat tum inside kheng nanti kabi hampang atum anda pang kheng nanti ko mas dong le ki jor ma ki jor dia marang itum chini nanti lapen aku ni si pudami bangken non na buka che song di bangken itum ke direct pudak lo jojo terang a foto ta tarpon ve ko MEM chato bia foto ta tarpon ve ko lapen pudip terang ko SGB ta ho lapen hadak so conservation long ki doa ala department amun itum sonjoy go boy pen cheng lo ranger to a foto ta pang kheng lapi lapen so kita ke pang kheng back dor bagri chot kali kabiang long hat di pubet ceko hat bes kabiang long asin itum la bangke ta pang kheng dampu a foto si munai krai si la tum pang kheng lapo lapen kabiang long arak tum chini yang di la tum helo long le mafia tum lo la tum helo ki jor beka tum lo ku chini yang di lagi lapen ni ka last ka chuni ri bangke la heno
organization doan tu het tani tum difu long tani tum organization tum pensi tum so long list so conservation long list tani tum presmi tu el hala suka hampang song doan tu tani ini tum long nang cirap tum puang se long presmi ta dora pelo la pelo hala ka julong le der la tum la pen hala ka chini le der la organization tum hala chuni rido la so non ki bang ji la non la juna chik lu masini tum la prap jem tum la dak chi song pon po set pensin tum ci song wala suka ci song lo along organization hampang song do anta nang cirap nang citu du nang di kusi ni tum dak press club dak dorba build press club ahin pen tuni rigo mate nang tum le birta nang kali bi kha kusi ni tum ahin pen tuni rigo langsung ni lam ting tong do Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka parlo choki hala habar lindok rong pier rong amekar silarson tok bi achor sangpi romili rong pipi cancer ke so cholong lok pi ni pen cheklo jon troxy so selo ke so kelong ke cheng ako ke ang om ar elong kang o doctor atum pen ke so cancer pusi thandaklo setame se ke chilang ji aphan KACC M Dr. Tuliram rong hangaphan se ke chilang ji aphan nang rap dun vek tha pusi phirang ke theng no pen tuning report Sonsi vosik ni phai crazy suri hini ring kora trokani se ke chilang ji aphan phirang ke theng no pen ke rap ke cho hang pon atengke silar son tok bi achor sangpi romili rong pipi cancer ke so ke long lok ajok thetan akisu chetong nanglo so ke long ke chengke kedam tang thang thang achik lo pen aso ke so pen si ke long lapen adun thu tebok het choki hla block primary health center BPHC along se chelang dap lapen Bokazan Dipu Medical College and Hospital Dipu Catholic Hospital along anta se chelang damlo se ke chelang iji aphan hem saberi kove hem ahormu an chejor laplo don rapatum pen kirap dun atangka anta se ke chelang ke dam ke bang dowai ke nam ansi tangka bang I klaplo doctor atuma phan ke than thu atengke non prap jin pen Guwahati Cancer Hospital along pon serak nang po lapen operation serak nang po pusi thanlo bonta ki duk det ajok pon imove det si hospital pen hem che pon thu det lo seta pini penap angbong Guwahati Cancer Hospital along pon bek nang po sita se ka chelang ji phan ka ve thek tik lo lasi se ka chelang dam ji phan KACC M Dr. Tuliram rong hangaphan lapen nilip MSC Pobitro rongpi Bokazan MLA Surjo rongphar lapen karbiang long ke theki ding atum do ana phan setame tangka nang chirap dun bek thapusi pherang ke thengno ke so ke chulong abang phi sangpi romili rong pipi achor silar son tok bi lapen ahem tun isi ahin pen ke rap chu hang ponlo jong si ke rap ke pajir dun ji atum seta la screen along ke paklang pon bank account number 0311200700068612 IFSC code number PUNP 0031120 Google Pay /contact number 93650700013 Amen Romili rong pipi along ka humri vek chi aphansi pachini ponlo on rangki tuhan coba ia lam thega la puino kadom la som kiso kachuni ri kechelangi phan la sona bidelon ditum tinghona chormen kiso banke robili rong pipi eli banke silar son tobi ne tumke dak jugala lendo rupia arong pen ho first rank ke la pulo kiso ke ekdom ang om no si kang khlo la por ina tu sila pu sobom pen ma kang lo aphi banke ke chiklo ejon nia prang ke sobom pusina chithan lo tamye ameg bang ka bidelman mana ke chelang ke pon ni phan bang la pu talom locals nom apine pharmacy no si pon bom lo VGP bom lo la pusilang bom lo aphi bang ke mana kang chot nang kang o lo aman ke pulo ma lo deori doctor long pon lo bokajan pon lo ultrasound ka do ka ve kuri lo amara phiga jasta Catholic Hospital che pon tha hoyala ke Catholic Hospital che pon lo ke ada kanta CT scan ka do ka ve blood test la pipini ko kuri nai an ke kuri lab lo ada ta penangan poisa war lo aman ke ada kanta aman ke resolve nga jat te liban ke long le lo amara ko phiman ke medical hong pa dam tha hoyala ala dentist atum hansi mane suspect galo aso dentist no ENT bangada Catholic long ka bida posi medical long ve li ka biang long ke ya no amat ENT war long se ko medical se na toy lo medical dam no ENT tum long chingki che thang lo ja no
ama keso ala dentist te mas tame ENT tum long sia konang ki jog thu pe alo ma da bu aya lo ma tu chin ki chelang bong lo da tamane la catholic long ka to ka ve la pu bhara strike kuri ka do ka ve CT scan hai catholic long kuri report antamane exceptional hada bang ke mit ke ma ke akora bana khorcha ba thu olo da bo la sonji khorcha dam bum lo ke dam ke cross man ke dam bom lo pusi ma khota kona ke cheng pen nang nang lo aman ke paisa dam bom lo pusi ko non man ta CT scan lo ta ke hada medical college song ta bati ni bati thom ne do lo ho anke CT scan da kuri ta kan te de lo api bang 3D CT scan kuri tha polo last part ju bang ke 3D CT scan kuri lo amana ke infection mang thai long pop lo na son nong RP mane ekdom born TB poyalo tu man suspect amana ke api mang ke pejo nini thoma pi mane treatment kuri na pop poyalo operation suri claim na pop nam lo dentist operation sardum pinching kilo ka do che than lo ka do ka bi api mang ke mane cancer lo poyalo man ke lada ke di medical college ke sa la son ke ba plastic surgery hai ka do ka bi facility ave posina tum da ke mun elo da pan ke aripita la dak pen anga ke intipet si warp chona pu pa yalo ama din ke la si ka to ka ven ke ko refer nang pi thu ha gwati la si man peng ke do jing hon ka biang long west is ka jing hon nai doctor tu drama ha aphan sta me tu ma hen tu pen tu hen tu ka ki so da tu pen ki so ka chun di na son hen lo itung ka chelang ni phang abi ter lo tang ka paisa ke do ke ji yo ni an ta ji yo lab lo bari bi thong ka do ka ve son an ta la si ni tum han nang ji so ra kang hon pen ni tum han asap so lang ma tha dun pen ke so chelang pon ji phan ni tum han ma tha tha pu si ka beng long life media tum phan ka do ka ve long an sta me son si chun ri lo tang te pini adaba birda bangke kang tonik lo kado ka betame do me thak me kurwang tru